King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Abe tala pu king kekatamung panalangin. Kapasalamatan ding makatuki kambe da ring karelang pamilya. Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau David, Victor and Bensi David, Melanie and Bong Danan, Melody Mendoza, Manuel, Epifania, Michael, Annalisa, Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manilyn Leman, Santiago family, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maya Angela and Lord Ken Daila, Rosa Gintu, Milagros Pangan, Marilu Pangan, Mary and Merck Pahadrin, Eric and Bertha Dutch, Angelito, Reino, Danilo, and Armando Salonga, Marilu Arante, Andreas, Paula Wadman, Ad Grant Guanlao, Gemma Serrano, Jerry Guanlao, Willie and Nena Gozum, Kenneth and Annie Tombokan, Janelle and Cherry Dakotanan, Jimmy Dizon, Felix and Ellie Dizon, Peli Yamizu, Yoli Chukrokobo, Patricia Icomo, Joan Posoco, Judy Simeon, Apung Tina Yuson, Victor Bituin, Hazel Reyes, Chan Nulud, Claire Songco, Lourdes Roque, Richard and Marites Alifio, Micah, Eunice, Chenalyn and Aldrin Biray, Romar and Joan Gamboa, Rose Andrea Mendoza, Bipe Team. Para karing makapasubaling kaladua di Rico David, Tricia Ann David, Ashley Chia, Regala family, Frances Serrano, Patricia Ann Gonzalez, Ramon Serrano, Ian Benedict Soto, Maria Bernadette Soto, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Jennifer Kalilong, Stephanie Marie Ebuan, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Basiledes David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Norma Parbo, Al and Lisel Bitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Ana Marie Parbo, John Teddy Quizon, Rolando and Catherine Sebastian, Roland, Irene, Claire, Prince Aldrin, Nina Arien Soriano, Neil, Arlene and Ferdy Nuki, Hanus Richard Cancio, Esteban Fernando Jr., Eli and Erwin Fernando, Silio Gratis Giao, Aldrin Bondoc, Musngi Rodriguez family, Willie and Nena Gozum, Jun Benefalor, Maximino Mercado, Meriado, Claire Sibug, Carolina Laksamana, RB Calma, Oscar Calma Jr. Para karing malaguang kapaldanan di Herminio Mañalac, Eric Mañalac, Nancy Purigay, Luciano Aguiluz, Orlando Culala, Orit Austin, Leonil Bencelia, Anne Pring, Glenn Delamins, Aru Guanlao, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Marcel Cuenco, Helen Romero, Maxima Bitug, Priscilla Aguilar, Lawrence John Renz Perez, Kate Villa, Heidi Robinson, Jordana Meriti, Carmina Payawal, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Domingo Sharon, Marlene Gadi, Tita Hinco, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Bea Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lay Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Myla and Romel Gopez, Jana Avisa, Marily Sharon, Rene de Mesa, Estrelita Soriano, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Fernando, Menilin Fernando, Maria Lourdes Fernando, Antonio Gosum, Vicente Gosum, Felix Dizon, Gloria Dizon, Ernesto Alfonso. Para karing kapayapan ding kaladua da di Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Abel Senior and Junior, Rosita, Miguel, Pasensia, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Humbilina, Ronnie, Jesse, Pido, Among Popong, John King, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Angela, Medalia, Rene, Hermilcar, Felicidad, Melenio, Antonio, Florentino, Angel, Amparo, Dominador, Alvin Sunglao, Among Jose Giao, Paulino, Patricia, Doctor Bienvenido, Loreta, Roberto, Belen, Flora, Constancia, Jose Evangelista, William Socorro, Rafi Vista, Marilyn, Jimmy, Rizabe, Cesar, Albina, Felisa, Marcial, Camila, Angel, Aubrey, Romer, Dolores, Victor, Caridad, Segunda, Elena, Agrifina, Macario, Lucia, Pablo, Faustino, Edwin, Marilyn, Generosa Canlas, Jose Manabat, Andres, Marina, Francisco, Maria, Modesta, Ailo, Adelia, Janicia, Clemente, Marcela, Maria, Lazaro, Antonio, Pedro, Emerenciana, Carlos, Reporto, Gregoria, Avelino, Amado, Emilia, Denio, Cirilio, Romulo Senior, Rosita, Amado Senior, Marina, Wilfredo, Amado Junior, Jose Pet Senior, Ricardo Bitug, at ding malang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Dalit ka king Ginu, dalit ka king Ginu, akapakapsya na la ding kalulu. Dalit ka king Ginu, dalit ka king Ginu, akapakapsya na la ding kalulu. Nuan la ding manalig king Ginu keyang Dios, ing katapatan na king alang angga managlus, ding mealipus ta at dana nang katuliran, karing taung danupan babie ne ing pamangan. Dalit ka king Ginu, dalit ka king Ginu, akapakapsya na la ding kalulu. Dalit ka king Ginu, dalit ka king Ginu, akapakapsya na la ding kalulu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan tayu pu ngeni ing kafiesta nang San Ignacio ning Loyola, ing fundador da pu, megumpisa karing paring Jesuita. Deng pung Jesuita, kabalitan la keng tepangan da, king gelingan da, king kabiasnan da, at king katapatan da king Dios at king Santo Papa, king pamanyuyu da, king pangapari da. So manalangin tamu pu kang San Ignacio, na sana tanggapan tamu ing kayang beluan, ing kayang katapatan, ing kayang sipagan at gelingan king kasalpantayanan, ban miyawa tamu kaniti king pamanyuyu tamu king Dios a Ibpa tamu. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkalub me king kekang Santa Iglesia i San Ignacio ning Loyola, king lalu nang ikaligaya ning kekang lagyu. Atukyan mi ya sana ing kayang alimbawa keti king yatu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana kanaku ning Ginu, inyang kaybat nang meging Aring Joaquim, anak nang Josias, talakad ka king libutad na ning patyu ning templu, at ipasyag mu ing sablang utus kung sabian mu karing taung manibatan karing balen na ning Juda, ban samba karin. Ala kang lalakton metung man karing amanu ku. Mapalyaring makiramdam la ring tau at lakwan ing marawak dang pamibiebie. Nung makanyan ing malyari, kanita bauyan ku ing balak kung kasiran karela, pauli na ning dapat dang marawak. Sinabi na kanaku ning Ginu, king sabian ku karing tau ing anti kaniti. Aku ing Ginu, sinabi ku king sukat yu kung pamintuan, king kapamilatan ning pamanupad yu karing turu a binye ku kekayu, at king kapamilatan ning papamamye yung pansin karing amanu da ring talasuyu ku, ding propetang alang tuknang kung tutubud kekayu. E yu bitasang pamintuan ing sinabi ra kekayu. Nung manatili kayung e mamintu, daptan ku keting templu itang depat ku karin Silo, at gamitan de ring sablang bansa ning yatu anting sumpa king lagyu na niting syudad. Ding pari, ding propeta, at ding sablang tau, dimdam da lang sasabian ku la ngan deting bage king templu. At kaybat kung asabi iti, dekap da ku at ngarang kinulisak, "Sukat kang paten, bakit king lagyu ning Ginu sinabi mu king iting templu maging anti ya king Silo, at king iting syudad masintang ya at alang metung man a manuknangan kaniti?" Kanita pilupungan da ku ring tau. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ulitan taya pu. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ding mua kaku, lipat ning ala lang asangkan, mas marakal la kesa king kanakung buak. Ding kasalang kung malaram, buri ra kung paten, at tutu la ngan masikan. Pilit dang pasubli kanaku ing pibandian a e ku naman penako. Pakibat. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King uli mu libakan da ku at tutu kung mangapakarine, mengari kung aliwang tau, anti kung dayuan karing katubale ku. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu, balamu api a mikakaluku king pusu ku. Ing pamaglibak da keka, kanaku minta. Pakibat. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Dapot para kanaku, keka ku manalangin, O Ginu. O Dios, king panaun a tula mu, pakibatan mu ku. Uli ning maragul a lugud mu, ika pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku. Pakibat. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus migbalik ya king sarili nang balen, tinuru ya king karelang sinagoga. Mengapamulala la ngan ding mekarandam kaya. Nukarin a ibat ing makanyan a kabiasnan, ngarang kinutang, makananu yang makarapat kareting mala? E wari anak ne mu ning metung a aluagi, kapatad na la di Santiago, Jose, at Simon ampo i Judas? Ding kapatad nang babai, kayabe-yabe ta la naman keti, e makanyan? Nukarin na ngan kinua iti? Uli na nita, sikwil de at e re tinggap i Jesus. Nganang Jesus karela, mirarangal ya ing metung a propeta king sablang lugal, subali mu king kayang sariling balen at king sarili nang familia. At e ya dinapat dakal a mala karin, uling e la meniwala kaya. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ining dimdam tamu pu keng ebanghelyu, anggaman ngeni panamdaman taya at akakit taya. Ing aus pu ngeni kanini, keng makanining ugali, laban karing kapatad mu or karing aliwang tau, prejudice, discrimination, ngara. Potang lalon meng malati ing kapatad mu, potang di-discriminate mu la ring aliwang tau, at e mu tuturing anting kalupa mu. Atin kang prejudice kanita karela, atin kang discrimination laban karela. Typical example pu ining aranasan na ning Ginu, dening sarili nang familia. Meka deng eksperto pu keng Biblia, sasabian da, e na la familiang ning Ginu reni, uling den mung familia na ning Ginu, i Maria ampo i Jose, mapalyaring pinsan na la ampon kamag-anak na la. Ila ring lalawe malati king Ginu. E, kilala taya yan, abe tayang dinagul, nanu mong gagawan nang yan, nanu mong sasabian nang yan. Kalupa taya mong maklak buntuk yan anyang malati ya. Ngeni mu, balamu ninu ya. Itang makanyan, so, e la meniwala king Ginu. E re tinggap, sikwil de. Mekad inabe da pa ring aliwang tau siguru, silsulan da la balang e maniwala kang Jesus. Angga pu ngeni, makanini tamu ugali. Basta't balu mung Intsik ya, tsekwala la rin, mamirait la rin, ala lang dapat matino rin. Porke balu mung Ilokanu ya, matipid la rin, agwanten deng gagastus den, e mu ayasahan den. Porke Bisaya ya, Bisaya ya yan, ala yang balu, tuki-tuki ya yan kekatamu. Porke Kapampangan ya, mayabang ya yan, anggang ala yang laman bulsa, basta mabsi ya, e me tutukyan yan. Mayabang la, ala lang sinabi reng Kapampangan a ren. O basta kabalen me, basta't kamag-anak me, e ku ne wari balu yan, Balu ku no ya menibatan yan, balu ku nang ulam da ren anyang malati la. It's the same ugali. Ugaling pepakit da ring kamag-anak na ning Ginu laban kaya. O, troll ya yan, babayaran ya yan karing text na. Artista ya yan. O, bold star ya yan, lahat kita. Ala neng sasalikut kekatamu, itang balamu, e pa migsalita ing tau, ala pa man sinabi, sera mu ne ing pasbul, bigsak mu ne, pigsisti mu ne. So, nang agawa na ning tau, e pa man megumpisa, sira ne. Ala mang prueba, ala, mehusga ne. Ing Ginu, nang gewa na, siguru pu itamu nung damdaman tayang makanyan, makibat tamu, makipate tamu, ne? Paglaban tayang karapatan tamu, palmuran mu la retang magsalitang makanyan keka. Ing Ginu ali pu, e ya binulad. Menahimik ya ing Ginu. Kaybat gewa na itang pwede nang gawan karela, kaybat meko ya at sinulung ya king pamaglakad na. Siguru pu karing taung makanyan, ita ing tuturu na ning Ginu. Saguli mu pung makibat e. Potang pigsisti da ka, potang siniran da ka, ay, automatic ita, saguli makibat ka. Potang mekibat ka, aru, lalung mas dakal ing akusan da keka, mas dakal ing sabian da keka, misagutan na kayu, alang malyari kanita. Ing sasabian na ning Ginu, potang, bawa, atin lang pengalat text keka, pig-Facebook da ka. Ing tuturu na ning Ginu, ya sigurung pekamasanting gawan. E na ka bubulad. Kaybat mako na ka, sumulung na ka. E ka makipante kareta, e mo kauri deta, e ka titipa ketang level da. Manahimik na ka mu, then sumulung na ka, at gawan mu ing pwede mung gawan at ing dapat mung gawan. Ing masanting pung paralan ampong pakibat karetang manyira keka, wa pin itang patutuanan mu keng gagawan mu na mali ing sasabian da. Patutuanan mu keng gagawan mung tahimik na mali ing sasabian da. I San Ignacio pu, ing santung pagmasusyan ta ngeni, metung ya pung perfectong halimbawa. I San Ignacio, metung ya pung sundalus, biasa ya. Ing kapagnasan nang lalu neng akilala ing Ginu. Ing minuna pung gewa, meko ya. Likuan ne ing familia na, likuan ne ing army, likuan ne ing militar, likuan ne ing profession na. At tahimik yang menalangin. At manibat ketang pamanalangin nang ita, abalu na nung makananung dapat makibat king Dios. At ing abalu na, keng pakitungu ta king Apung Ginu, keng pamagrelasyun ta king Apung Ginu, e ta makipag-compete, e ta makilaban karing aliwa, e la kapate, e ka makilaban karela. Nune, makilaban ka mu king sarili mu. Ing parati nang sasabian San Ignacio pu, nanung pwede kung mas agawa para king Ginu? Ining agawa mi ngan anting tau, pero nanu ing pwede kung mas agawa para king Ginu? Ita mu ing basihan. Ali itang mas magaling ka karing aliwa, mas magaling ka karing tau ngarin, ali, ali. E pu makanyan ing lawe nang San Ignacio. Ing lawe na, nanu pa ing mas pwede kung gawan para king Ginu? Anya ita pung sikat a kasabian na, AMDG, ad maiorem Dei gloriam, for the greater glory of God. E king sarili ku, e king aliwang tau, Pero nanu man gawan ku, para king mas ikapuri at ikaligaya ning Dios Ibpa. Ita mu ing basihan. Ita ing tune kababan. Amen. Amen. Tahimik tala pu ngening idaun king Dios deng intention tamu't panalangin, lalung-lalu na pu reng dakal a lagyung mesambit nandin karing kekatamung intention. Yabe tala pu reng karing panalangin tamu ding mag-wedding anniversary, i Ching ampo i Divine Clemente, pati pu ring kapatad tamung mag-birthday, i John Gomer Alarcon, Leonor Manyalak, Sister Jean Marie Guanlao, Lorna Giao, Liana Sibug, Zenaida Asuncion, ampo i Arman Maiko Jr. At ing sablang intention tamu, tahimik tala pu ngening ipanalangin king Ginu. O Dios a Ibpa mi, e ke pu magsisti, e mi panikuanan maging mas lamang karing aliwang tau, kapamilatan da ring kekeng panalangin, mitmung kababan mu keng pakiramdaman, ban kanita ikami man, baba kami king sarili mi, at panikuanan mi mung ikang mas aluguran mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting ain a yampang mi keka kaniting kapagmasusyan a parangal kang San Ignacio. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ibabayu me ing Santa Iglesia king balang panahun kapamilatan na ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, at ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli na niti pagparalampu mi, papagbanalan mu sana deting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. King kawakasan ning panahun, datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan ning panahun. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya, aleluya, amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya, aleluya, amen, amen, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia a Abe-abe tamung mipapanalangin king Dios karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad me kami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mung marok ing marok. Ibpa mi atyu ka Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikabus me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing bisang tanggap communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you ever again. Amen. Ginu, malakis ya, ing Ginu, mapagmulus ya, ing Ginu, malakis ya, mapagmulus ya. Purian me ing Ginu, kaladua, at lagyu na sumbanal. Purian me ing Ginu, kaladua ku, alam na kekang tanda na. Purian me ing Ginu, kaladua ku, alam na kekang tanda na. Ing Ginu malakis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malakis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malakis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malakis ya, mapaglunus ya. Mapilan mu pung kapabaluan. Bukas pu, mumunang Sabadu ning bulan, ing aldo iti makarikil ya para king kekatamung Birhen, ing Indung Maria. So, agkatan da ko pu bukas, alas 6 ning abak atin tamung misa, keni pu king imahen ning Birhen ning Fatima, kening hardin na pu. Nung e muran, nung muran, nung muran pu keni mu museum ing misa tamu. Kaybat na pu ning misa nga ita, ase tanya rin pu, basta't mumunang Sabadu ning bulan, maglinis tamu keni lele ilug. So, agkatan da ko pu, lalung-lalu na reng kayanakan, nung libre ta pu bukas, mitipun-tipun tamu miyabe-yabe, linisan taya anggang nanu mu nga linis tamu pu kening ilug tamu, kening lele kumbento pu. Kaybat na nita, paganaka ku pu kekayu, ing pamaglanya tamu, istu ya pung Huwebes ning abak. Lilele ke pu ing schedule a ita para karing masakit tamu. So, nung atin ko pung masakit, at amanan-manan yu nang e ne misadsad, e ne mikai, anggang masikan ya pa pu, basta dintang ing Biyernes, pakibaluan yu ne pu ing opisina, manyad kong schedule. Nung munta kong Sabadu, Miyerkules, okay mu pu ita, tukian da kayu. Pero atin ku naman pung gagawan aliwa, masira ya ing schedule ku kanita. So, nung pwede pu, nung pwede, Huwebes abak yu schedule deng palanya yung masakit. Okay? Ita mu pu. Kaybat, okay. So, deta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu. Para pu karing sabla tamung intention, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. San Ignacio ning Loyola, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios anting kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.